Для дзіцяча-юнацкіх школ гэта галоўнае і ў нечым паказальнае спаборніцтва, мяркуе двухразовы бронзавы прызёр алімпійскіх гульняў Юлія Бічык. Гэта паказчык узроўню пачатковай падрыхтоўкі спартсменаў, а таксама трэнерскай работы. У кого-то, может быть, появился ребенок очень перспективный, там, с хорошими данными, и ему достаточно и года заниматься, и он будет показывать неплохие результаты. А кому-то надо и три, чтобы достичь чего-то. Поэтому это их первый старт после там своих областных отборов, где вот они встречаются со своими соперниками из других школ. Лепшых на Брэсцкай вадзе вызначаюць у дзвюх узроставых групах — хлопцаў і дзяўчат. Спартсмены 2004 і 5 гадоў нараджэння адольваюць дыстанцыю ў 1000 метраў, 2006-2007 у 1500. Для малодшых спартсменаў рэспубліканская спартакіяда — першае сур'ёзнае хваляванне. Волнуюсь. Мы будем в четверке плыть километр. Это мои первые соревнования республиканские. Да, я первый раз в Бресте. Для меня это очень классно. Гребля – это вообще вид спорта, которым надо заниматься. Для старэйшых удзельнікаў гэта магчымасць палепшыць асабістыя вынікі, а таксама добры вопыт перад падрыхтоўкай да міжнародных спаборніцтваў. Хорошее выступление и, наверное, порадовать тренера по цифрам, скорее всего. Ну и, наверное, победа, да. У нас тренер очень серьезно настроен и собирается вести нас на более высокий уровень, где-то на мировой, на европейский. Он очень далеко настроен и ведет нас вперед. Па класах лодак у заездах адзіночкі, двойкі і чацвёркі. Гэтыя брэсцкія дзяўчаты прадстаўлены ў апошнім, кажуць, што дома адчуваюць дадатковую падтрымку. Тут все родное, тут все знакомое. Вода. В четверке вы должны быть одной командой. Вы должны вместе сплотиться. Это работа, это поддержка. А если ты в одиночке, то ты сам уже, все зависит только от тебя. У меня есть хорошая группа поддержки. Это мои друзья, с которыми я познакомилась здесь, мои родные и близкие, а также сестра. Она мастер спорта международного класса. Спартакіяда працягнецца да 25 ліпеня. У заключны дзень спаборніцтваў аматары веславання змогуць паназіраць за апошнімі паўфінальнымі і фінальнымі заездамі. Вераніка Якавец, Аляксандр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».